De San Andreas. I don't care how, I care when. As in now. You hear me? Hey man, what the Fucking Toreno. Hello, boss man. Taking care of business, I see. Toreno, fuck you. Almost lost my life out there for you. I got just one tiny little thing for you to do, and I'm out of your life forever. You know what? I'm tired of your fucking little job. Ah, will you stop? This is pathetic. Come on, you're embarrassing yourself. Come on, put it down. Don't be ridiculous. Okay? Hey, I got a little surprise for you here. You ready for this? Huh? Answer it. What? Sweet, huh? Hello? Carl, me, Sweet. Oh, Sweet. I don't know what happened. They just released me. No idea what's going on. But I'm in the square outside the precinct in Commerce. All right, you hold tight. I'll be right there. All right. Alright. So what was that little job you was talking about, Toreno? I just want you to go pick up your brother. Oh, nice. Get out of here. Toreno hat mir gleich noch etwas gebracht, mit dem ein bisschen zusammen zu arbeiten. Hm? Ah, ich will eigentlich ein schönes Auto zum den Sweet abholen. Auch so zum zeigen, hey Homie. Ich habe jetzt etwas gebracht, Mann. Yep. Stop it! Stop it right there! Ich könnte zwar das Flug nehmen. Aber nein, nein, nein. Dich, Willi. Musst nicht hupen. Dein Auto wird sowieso verloren sein. Und wenn du nicht still bist, du auch. Ja? Du selber schuld. Du willst einfach so da rennen. 'Cause it's me, Carl Johnson, CJ, Grove Street. Also, jetzt nicht mehr Grove Street, sondern ganz Los Santos, San Fierro und Las Venturas. Oh, shit, ich hab gedacht, ich kann da runtergumpen. Ah ja, das wäre nicht so eine gute Idee gewesen. Hm? Tap, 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 tap. Wo ist mein Bruder? Ah, dort ist er. Ah, ich habe noch einen Kollegen dabei. Scheiß Ballas, habt ihr gesehen? Wir haben Ballas wieder gesehen. Fuck. Ja, das weiß ich schon. Also. Ah, fuck off, man. Ah, ich lasse mich mit dem Messer bedrohen. Hey, man. Hey, what's up, Das man? Rockstar-Zeichen. Doing, bro? I'm all right, man. Hey, man, we off to our new spot. We got a mansion, Sweet. We've been putting in work. Ja, Mann. Shit is way. We got a stake in the casino. We got some insane shit in Fierro. We get into the rap game. Hey, man, let me get you some new clothes. Come on. Clothes? Nigga, what the fuck is this bullshit? Was ist los? What you mean, man? What's mine is yours, and you know that. You never did get it, did you, Carl? I need to go check on things in the hood. And that's the Aha. problem. You always a perpetrator, running from what's real. Hey, man, shit's fucked up there. You don't want to be in the hood. No, that's exactly where I want to be. Wow. What you done for the hood? Man, what the hood done for me? Always dragging me down. Ja, hat was, Mann. Since I got Ich out verstehe the hood, beide. shit been cracking. That's everybody's dream to get out the hood. Man, you sound just like Smoke right now. Wow. All right, man. You hard. I'ma show you what's going on in the hood. Wow. You gotta understand, shit's all fucked up now, dude. Yeah? What you want, it ain't around here no more. Just take me to Mama's house. Okay, back to the Grove Street, man. Mal schauen, was da jetzt so abgeht. Ich weiß es selber nicht. Oi! Cool. Fahren kann ich anscheinend immer noch nicht, hä? Ballast. So nah bei der Grove Street. Willst du mich verarschen? Wow. Shit's fucked up hier. CJ hat recht gehabt. Hey, yeah, what about his blender? It's really good. It sort of works. Man, what the fuck? That's Mom's blender. What the fuck? Look like baseheads and took over the spot. Go home. This is home, man. Get these fuckers out of Mom's house. You was born in there. Damn. You was born in there. Kill any crack dealers in your hood. Wow. Alles voll Crack. Fuck. Take back the hood. Alright. Da ist ein Dealer. Ich weiss, schau, wie viel Cash er bei sich hat. Da ist auch einer. Ganz am Anfang, wo man am Anfang ist, hat man, also, Gang War. Okay, nice. Get the Ballas out of here. Ganz am Anfang hat man auch so ab und zu mal so einen Hoodman gesehen. Und das ist sozusagen meine Finanzierung gewesen. Ich habe immer die ausgeraubt. Die hat etwa 200 Cash dabei gehabt. Da hat man sich gut können Pistolenmunition kaufen und so. Das war geil gewesen. Survived the first wave. Ja. Ja, mit einem M4 haben sie halt nicht gerechnet. Bastards. Scheiß Crackers. Ah, von hinten kommen sie. Bastards. Da fährt irgendwo noch ein Auto rum. He? Ja, und ich habe den besseren Waffenskill, hä? Nur darum kann ich so weit schiessen. Okay, noch zwei. Hinter mir kommt schon Wave 3, aber das ist mir egal. Ich will jetzt zuerst noch Crackers killen. Take back the hood. Oh ja, Mann. Ah, was? Habe ich doch schon angefangen. Und schau an, wenn er dort rumballt. Hey, Sweet, brauchst du da Energie und so? Alright! Grove Street's mine! Alright, man, let's get out of here and go see Ken. Nope. Er will nicht gehen, wir schauen. Kendl can come see me right here at her home. But it ain't nothing here no more. Rome wasn't built in a day, nigga. Oh, Brother man. can be a real pain in the ass. Yep. Sweet. Eben, schau da. Da ist wieder so einer. So ein Bastard. Sorry about this. Das war meine Finanzierung früher. Schau das an. Is this for me? Ah nein, die haben sogar 2000 gehabt. Ja, da haben wir gut etwas können holen. So. Was machen wir zuerst? Können wir zuerst wieder CJ Business machen? Oder gehen wir da am Sweet? Nein, komm, wir kümmern jetzt uns zuerst um unser Business und nachher gehen wir Hood zurückerobern, wenn wir wirklich wieder, wenn wir unseren Cash haben, wenn wir ready sind. Sorry, Sweet, du musst noch ein bisschen warten. Bleib einfach safe, bitte. Er wird sich wohl können verteidigen. So. Wow, da schiessen sie wieder. Dort war wieder ein Cracker gewesen. So. Jetzt kommt da vorne dann die Hauptstraße. Von der fahre ich immer Ruhe. Also immer. Ich mag mich zum Teil an Sachen erinnern von früher. Wie alt bin ich gewesen? Meine Fresse, ist sicher schon 10, 12 Jahre seither, seit ich das letzte Mal gespielt habe. Abgesehen vom Let's Play. Und dort habe ich nicht so weit gemacht, oder? Sonst wären wir jetzt nicht da. Da bin ich auch immer an die Hauptstraße und dann hoch. Damn, son, where'd you find this? Top, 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 top. Ah, nein! Come on! For real now. Fuck, man. Fuck, man. Fuck! Hört auf! Mann, Mann, Mann. Wer hat euch da wieder angerufen? Ich weiss es nicht, ich has nicht können abnehmen. Passanada Schat. Ah, schau, da hat ein Helikopter oben drauf. Schat, Passa, Passanada Schat. So, speichern. Neue Mission für den CJ. Mal schauen, ob wir da irgendwas noch für die Hood machen können. Ich weiß es nicht. Aber mir ist schon relativ wichtig, dass wir unsere Straße wieder zurückkommen. So treu bin ich Knonau gegenüber meinem Heimatdorf. Meine Familie ist schon 750 Jahre da, also weißt du, was ich meine. Okay. Who dis? Hello, Claude, baby. I thought I called to say how much I love you and how well endowed you are. Nah, Catalina, it's Carl. I think you got the wrong number. Oh, Carl. So sorry. It is such an easy mistake to make, especially when I am so light-headed with love and lust. Yeah, well, I. No time. Bye. Das ist so doof, meine Fresse, sie will mich immer wieder zurück. Cutthroat Business. Hey, what's up, dog? CJ, what's up, baby? Word. Resist Word. Sunshine, you can do it. For me, eh? Fucking Northerners. No, Macca. Fight the urge. Think of Thatcher. You know it's my time again. I know, dude. So what's holding you back? Ja. Whoa, hold up. This is video. I gotta see this fool. Hey, man. OG Loc. Now you got nothing to worry about. Man, that fake ass Loc Low. But he's terrible. motherfucker. I knew there was something familiar about those rhymes he was kicking. They're from my rhyme book. Oh. That's my money. And those are my hoes. And that's my video he's shooting today. Okay. I say we make a cameo appearance. Just drop in unannounced. Ja, Yeah, why that's not? gangsta. Come on. Mal schauen, was der Loc sagt, aber Macca. Man. You ain't right in the head, mate. Der ist so drauf. Das ist ein Videoshoot. Alright, Mad Dog. Let's go! Gehen wir mal OG Loc wieder. See if we can't interrupt that video shoot Genau. and recoup some royalties. And my rhyme book. We're flying in style, baby. You got all the makings of a great manager. Save until we spending Loc's royalties. Tell me how a fake buster phony like suck-ass Loc can make it in the rap game, CJ. Music business is changing, dog. It's all about dance routines and showmanship now. Any fake ass idiot can get a record deal these days. Ja, das ist so, das sehen wir heutzutage viel. Dog, you got heart, you got natural style, you got ice cold gangsters running through your veins. Anybody can get a record deal, but only the genuine article can shake down the house. CJ, my man, you're a natural manager. Bringt es echt, wenn wir jetzt da durchfahren? Ah. Meine Fresse, das ist doch ein Buggy. Wieso kommt der nicht einfach über so Högerli? Allgemein ein scheiß Buggy, sorry. Simon says get the fuck up! Wo schiesst echt das Musikvideo? Auf der zweiten Insel schon, oder? Da in der Nähe. Okay. Ah, ich muss rasch auf die Karte schauen, würde ich sagen. Ah nein, ist cool. Ich will gleich dieser Straße noch rasch folgen, bis wir dann sind. Ai, ai, ai. Yes, danke. Drop down here. Yep. All predicted. 'Cause I'm a piece of shit, it ain't hard to fucking tell. I gotta die, fuck it. Fuck it. Fuck it. Fuck it. He being interviewed, huh? Okay, let's smash this 40 up. You fucking phonies! Son, bitch! Give me my rhyme book! Give me back my chain! Give me back my hoes! He busting out. Come on, dog. Let's get it. Also muss ich ihn jetzt einfach killen? So mein OG Loc. Klar, er ist ein Möngi und alles, aber what the fuck? Stay away from me. Ernsthaft? I thought we were friends. Ja, wieso nicht? Was ist los? Ja, geil, auf einmal 1000 Schiff. Get yesterday's news. Was zur Hölle? Guess what? No. LOC. LOC, ja. Ich komme einfach nicht an. Das ist mühsam. Wo gehst du an, Loc? Piece of shit, shit. I love it. Oh no. So eine Kante, ich komme einfach nicht an, weißt du. Oh. Wo gehst du wieder an, Loc? Ah, jetzt wird das natürlich da zum Showdown kommen, hä? Ich meine, was will er sonst machen? Ja, okay. Was will er machen? Er will reingumpen und weiterfahren. Schwimmen. Was soll das? Gehen wir jetzt mit den Go-Karts? Ah, er ist so ein Gangster. Mit Go-Karts. Fuck, ey. Was soll das? Wieso hast du mir in den Kopf geschossen gerade? Ah, meine Fresse. Oh nein! Ich bin wieder rausgefallen. Fuck! Okay, da wären wir wieder. Ich weiss nicht mehr, was ich vorher gebabbelt habe, aber es ist einfach nur erbärmlich, wie er da mit Go-Karts und so Bullshit. Ja, eben. Das Bullshit flüchtet er, weißt du. Also nicht normal. Man, dog, you a drunk ass buster. Oi! The kids, they don't want you no more. They don't want you no more! You washed up. Both of you. Ah, jetzt musst du nicht gegen mich heiden, hä? Du weißt, was dann passiert. I'm a real gangster. Oh ja! Oh ja! Der Smoke! Du bist auch so ein Hood-Verachter, hä? Komm, komm! Komm, Homeboy! Trau dich! Kannst nur rennen, Mann! Und Seifen auflesen. Stupid hoe. Geh wieder zurück. Hygiene-Techniken! Geh spielen. Get the fuck up. Ja, Mann, get the fuck up! Komm schon, ho. Und wo fahrst du jetzt her? Kant. Können wir nicht endlich mal aussteigen und irgendwie ein bisschen Schiesserei haben? Ah, schau, jetzt fährt er im Park. Da wird etwas passieren, oder? Victim, to die for! Schau, dort oben rechts Werbung. Ja, Mann, das bist du. Du bist das Victim von mir. Ich kann leider nicht gerade ausschiessen. Warum auch immer. Ach komm, versuch mich doch in den Hinterhalt zu locken mit deinen Homies. Oh. Nein, Pussy kommt nicht weg. What the fuck? Was ist jetzt gewesen? Ich habe irgendetwas übersprungen. Jeffrey, you a buster, straight bitch. You stabbed me and my brother in the back. Man, I'm an artiste. We all make mistakes. Ain't that right, Alky? You ain't no artist. You's a buster. You's a fake. You's Man, I was a gonna fake. give you credit on the next album. Man, here, royalties? Take that. I got more Bitch, too. I should smack the dog shit out your ass. Just don't Break hit your me. face Yeah, right here, you motherfucker. phony. Mr. Dog, Jimmy Silverman, Blasting Fools Records. Hold up, I'm the manager. You want to talk? Talk to me. Oh, okay. Pleasure, gentlemen. Was ist jetzt da los? All right. Bust your I ass. Need hits. I mean hits. Now what about this guy? This phony? I've got a good mind to sue his ass into next year. Okay. Get off me, you drunk. Hey, Lo, go get us some lunch. You get lunch. Excuse me, gangster. I don't think so. Get out of here. Eben, lueg, er ist so eine Pussy. Und jetzt holt er uns Lunch, weißt du? Oh man. I'm the manager. Telefon? Gibt's noch etwas mit CJ zu machen? Oder gehen wir jetzt in die Hood gehen aufräumen? Okay. Ich fahre mal in die Hood. Grove Street. Ja, komm, wir hören doch mal den Radio. Wieso nicht? Das vermisse ich nämlich bei meinen Tracks ein bisschen. So richtiger Radio mit der Gerede. Oh. Radio Los Santos. This is Gangsta OG Loc, and you're listening to What? My man Julio G, only on Radio Los Santos. Keep it locked, keep it loaded, keep it gangsta, baby. OG Loc. Julio G, Radio Los Santos. I'm hearing on the streets, man, that the burglary and the carjacking is both up right now in the whole state. That's what the news been telling me. I really want to know who the hell is doing Oh, this and who's fuck, that alles crazy voll Ballers, carjacking huh? right now. Y'all better not try to jack me, 'cause my car is nice, man, and I'm trying to make it to work. So y'all be careful with your car. I'm gonna watch my car, and while you're doing that, turn the radio up. It's Radio Los Santos coming right here. Okay, also es ist wirklich so ein bisschen Diebstahl und alles ist rauf. Ja, kein Wunder mit den Ballas Bitches. Oh no, don't try to touch that dial before you think Jetzt kann ich da about mal that. speichern. Don't do it. Telefon? Okay. Ja, dann würde ich sagen, gehen wir das nächste Mal go Hood aufräumen. Halt, nein. Just a little bit of party. Oh Gott, Crack Ho, gang weg. So I got a gift from B-Dub. Come on now, I can't do that. Come on, sweet, come on. Nein. Make sure you enjoy. Wieso lässt die Crack Ho überhaupt rein? This is a rich man's high. All the players are doing it. I know you're gonna enjoy this. It takes the pain away. Oh, yeah? Nein, sweet, come on. Oh, what the hell you doing? Ah, eben. Shit. Man, everything's K, K, K. And I just want to see what's so good. Nein, What's Mann. wrong with you, man? Man, this shit already destroyed the whole hood. I might as well let it destroy me too. Hör auf. Man, you don't need that shit, sweet. What do you know about this? This is what it boils down to now. Come on, sweet, toke the smoke. Hey, man, that shit steal your heart. You can't see that? This bitch talk nice to you and this what you do? Fuck. You're gonna have to deal with B-Dub. What? Beat up? We can handle that Ow, shit right get your now, then. hands off Get your ass out of here. Bitch. Bitch! Alright. Aber, Leute, sorry. Ich muss das nächste Mal machen. What were you Wir sehen thinking uns back nächstes there, Mal. bro? Peace. I'm tired, man. I'm real tired. Tired of putting in the work and still shit don't get better. Tired of seeing my family fall apart. Sweet, man, you got more heart than that. Yeah, Sure, man. things are screwed up now, but we finna turn a corner, man. The day is coming when the Johnson family will be at the top, and it's coming real soon. Real I hear soon. you, CJ. You're there for us. I know that. Yep. Also, das nächste Mal gehen wir den fucking B-Dub killen. Bis dann. Fucking B-Dub. B-Cup.